Yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ-e ve awˬ lawn k'oˆ ve, awˬ lawn lonˉ ma chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu caˉ daꞈ ve awˬ lawn a sheh k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ 1 te leh 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ cuˬ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn uiˍ ve ngaˇ maˬ hkawˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ awˬ hk'e, chaw moˍ chaw cuˇ, maˇ jaˇ ve chaw moˍ chaw cuˇ k'oˆ ve teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, piˉlaꞈ awˬ ma peuˬ leh piˉlaꞈ awˬ yehˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o, shehˆ lawn teˇ lawn awˬ hk'e, tcuhˉ puiˍ meuˇ k'aˉ k'oˆ ve le, suh puˍ loˍ hkehˆ k'oˆ ve, tcuhˉ puiˍ meuˇ. Hk'e k'o, awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'e, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ k'ehˆ leh hk'awˇ piˇ ve k'oˆ ve, suhˆ hpaꞈ ceh tiˉ chaw hk'awˇ piˇ maˇ heˆ law le. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ k'ehˆ leh hk'awˇ piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Peuˬ leh ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ, Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ. Leh awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, uiˍ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ, uiˍ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ teh taˍ ve, awˬ lawn lonˉ ma hkawꞈ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ-e ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo, awˬ lawn lonˉ ma uiˍ jaˇ ve hkawꞈ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ lawn lonˉ ma hkawꞈ maˬ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh g'a k'oˆ ve k'o, awˉ lawˉ teˇ maˬ chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ, chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ maˇ jaˇ ve k'oˆ ve le ca g'aw maˇ g'a. Chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Leh Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Leuˉ leh Yeˍsuˆ piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ-e chehˇ htaˇ, loꞈ-e chehˇ ve chaw awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ paˇ ve hk'e, oˇ venˇ hk'aw law haꞈ yuˬ-a ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw ve chaw moˍ chaw cuˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e, maˇ yonˍ sheˍ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Maˇ jaˇ ve chaw moˍ chaw cuˇ chi awˬ hk'aw lo chaw nyiˇ moˍ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Peuˬ leh awˬ hk'e, piˉlaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ, piˉlaꞈ awˬ ma peuˬ leh awˬ yehˇ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui dawˇ ve awˬ Yeˍsuˆ ciˇ ve awˬ piˉlaꞈ awˬ paˍ lonˉ dawˇ ve awˬ maˇ heˆ lawˬ. Choˬ kaˬ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, piˉlaꞈ awˬ ma peuˬ leh awˬ yehˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, piˉlaꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le k'oˆ k'o, maˇ hkawˇ k'o ငြိမ်းချမ်းရေး, piˉlaꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e ငြိမ်းချမ်းရေး cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve aꞈ tcuhˉ kuiˬ pawˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o, shalom tehꞈ k'oˆ ve naˉ ne, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o shalom, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve ငြိမ်းချမ်းရေး, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o peace k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Leh teˇ hkawˇ k'o, nuˇ nehˬ ve, nyi ma ma, nyi ma nuˇ nehˬ ve, nyi ma taˍ nehˬ ve, chi aꞈ k'oˆ gaˇ ve, bawˇ daꞈ chaw daꞈ ve maˇ cawˬ. Bawˇ daꞈ chaw daꞈ leh suhˍ tawˆ ve, a shaꞈ shonˇ ve, a shaꞈ g'a suh ve, suhˍ tawˆ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chi hk'e ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ le. Yeˍsuˆ piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ ve piˉlaꞈ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve le, ha lehˬ dawˇ sha ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve, nyi ma nehˬ taˍ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ, suhˍ tawˆ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve maˇ cawˬ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e tcuhˉ kuiˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e a sheh k'oˆ ve, tcuhˉ puiˍ meuˇ, tcuhˉ puiˍ meuˇ k'aˉ chaw leh hk'awˇ piˇ ve, tcuhˉ puiˍ meuˇ k'aˉ chaw leh yuˬ tiꞈ leh haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve, tcuhˉ kuiˬ chi awˬ tcuhˉ puiˍ meuˇ g'a yehˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, g'aˇ oˬ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ le, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, jawˇmawˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ heˆ. Tcuhˉ puiˍ meuˇ awˬ k'aˉ k'oˆ ve chi awˬ, jawˇmawˇ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ heˆ. Leh awˬ hk'e, nawˬ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ le, nawˬ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve awˬ ceuˬ. Leh awˬ hk'e, g'aˇ leh k'awꞈ la ve jawˇmawˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ g'aˇ leh k'awꞈ la ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve taˍ uiˍ ve, g'aˇ leh k'awꞈ la ve jawˇmawˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve, leh jawˇmawˇ ve awˬ hk'eun, jawˇmawˇ ve awˬ hk'eun htaꞈ caˉ daꞈ leh taˍ uiˍ piˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Tcuhˉ puiˍ meuˇ k'aˉ k'oˆ ve chi awˬ tcuhˉ kuiˬ chi taw taw, tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ ve, tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, veuꞈ k'aˇ, veuꞈ k'aˇ htaꞈ hk'awˇ piˇ ve k'oˆ ve, veuꞈ k'aˇ htaꞈ hk'awˇ piˇ ve, chaw awˬ moˍ lonˉ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo Yeˍsuˆ loꞈ la ve htaꞈ a shawˉ ve veuꞈ k'aˇ k'ehˆ leh yaꞈ k'aw hk'oˆ lo hk'awˇ piˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ. Hk'e veuꞈ k'aˇ hk'awˇ ve nyiˇ kaˬ cawˬ. Awˉ lawˉ teˇ kaˬ awˬ hk'e awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve hk'e le, veuꞈ k'aˇ htaꞈ yuˬ leh piˉlaꞈ ehˉ nyiˇ hkeh awˬ hk'oˆ lo beh piˇ ve k'oˆ ve. Awˉ lawˉ peuˇ ve veuꞈ k'aˇ hk'awˇ ve awˬ piˉlaꞈ ehˉ awˬ ma peuˬ hk'oˆ lo teˇ pawˆ teˇ kaˬ leh piˉlaꞈ ehˉ awˬ hk'oˆ lo veuꞈ k'aˇ hk'awˇ leh Yeˍsuˆ taˆ ciˇ ve k'oˆ ve. Yeˍsuˆ piˉlaꞈ ehˉ awˬ hk'oˆ lo maˇ ciˇ sheˍ htaˇ veuꞈ k'aˇ hk'awˇ piˇ ve chi teˇ kaˬ. Nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ awˬ hk'e, Yeˍsuˆ piˉlaꞈ ehˉ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la chehˇ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ a shawˉ ve veuꞈ k'aˇ k'ehˆ leh, miˬ chaˇ hk'oˆ lo hk'awˇ piˇ ve k'oˆ ve, tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma le k'o, taˍ uiˍ ve, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve yawˆ yanˍ ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ nawˬ leh Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yoˬ tehꞈ taˍ uiˍ piˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Veuꞈ k'aˇ k'ehˆ hk'awˇ piˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ naˇ jaˇ le. Nawˬ lehˬ Jawˇmawˇ yoˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ yoˬ. Taˍ uiˍ kuiˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, taˍ uiˍ yawˆ yanˍ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, awˇ maˬ teˇ maˬ hk'e, Hoˍsaˍnaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ la chehˇ htaˇ chaw maˇ oˬ ve g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Liꞈ hpu g'aw k'ai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ k'ai ve chaw moˍ lonˉ teˇ hpaˍ kuˬ leh, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu htaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Daˍviˆ ve Yaˇ hpu htaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hawˉ lo laˬ ve chaw lehˬ, awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve le. Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve, Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ shu ve hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ tehˬ awˬ na tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le. Chi teˇ hkui laꞈ haˉ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui laꞈ haˉ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ chaw moˍ lonˉ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e, piˉlaꞈ ehˉ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la ve Yeˍsuˆ htaꞈ taˍ uiˍ ve, chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Taˍ uiˍ g'a taˍ uiˍ ve yoˬ. Chiˇ g'a chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, chi teˇ hkui htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ a muiˬ teˇ hkui maˇ oˬ ve tawˆ la tuˬ yoˬ le. Miˬguiˬ yaˇ dawˇ law chehˇ ve Roˉmaꞈ uˉ peunˍ ve maꞈ awˬ hawˉ lo chi teˇ hkui htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ lo a ciˉ kaꞈ maˇ chehˇ gaˇ-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ loꞈ-e ve dawˇ law kuiˬ awˬ chi maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ dawˇ law ve chi teˇ hkui Roˉmaꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ lo haˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ lawn teˇ hkui tawˆ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˇ maˬ teˇ maˬ uiˍ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ le, uiˍ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e htaꞈ ma le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ chaw chiˇ maˇ maˇ ve dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ ve chi awˬ htaꞈ ma le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Roˉmaꞈ jawˇmawˇ ve laꞈ sheh hawˉ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ dawˇ law chehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma Roˉmaꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ lo chi teˇ hkui haˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, iˉ mvuhˇ paˍ lonˉ nyiˉ-ehˍ ve htaꞈ ciˇ leh, leh maꞈ kanˉ te leh maꞈ bawˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Roˉmaꞈ ve laꞈ sheh hk'aw lo haˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ, chi teˇ hkui haˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ dawˇ law chehˇ ve le. Chi hk'e dawˇ law chehˇ ve, ponˬ laˬ htaˇ mehˉ k'ai taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, ponˬ laˬ htaˇ mehˉ k'ai taˍ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'awꞈ g'a leh awˬ hk'e, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Daˍviˆ jawˇmawˇ hk'e le ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ hk'e le ve k'awꞈ tawˆ la leh uˉ peunˍ laˇ tuˬ dawˇ law chehˇ ve, chi awˬ hk'e Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ chaw moˍ lonˉ dawˇ law chehˇ ve, uiˍ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ-e htaˇ, awˬ lawn hkawꞈ maˍ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ awˬ chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ k'oˆ ve a sheh, yonˍ ve chaw cawˬ maˇ yonˍ ve chaw cawˬ le. Oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo piˉlaꞈ ehˉ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ma le, tcuhˉ peuˬ meuˇ k'oˆ ve htaꞈ ma le le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ k'ehˆ hk'awˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ma cawˬ ve le, Hoˉsaˍnaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ma le ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ le. A sheh k'oˆ hk'e k'aˍ ve tcuhˉ kuiˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ-e chehˇ htaˇ ve awˬ lawn tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ piˉlaꞈ ehˉ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo loꞈ-e ve chi awˬ hk'e, chaw yaˇ hui dawˇ law ve hk'e le te biˇ tuˬ Yeˍsuˆ loꞈ-e ve maˇ heˆ lawˬ. Chaw yaˇ ve a loˍ, chaw yaˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ biˇ la tuˬ, Yeˍsuˆ piˉlaꞈ ehˉ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ-e ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ tuˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ-e ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu htaꞈ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ na g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu nyiˇ taw htaꞈ ngaˬ hui g'a hpeuꞈ nyi tuˬ yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve Liꞈ hpu teˇ taw hk'e, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 36 awˬ hk'aw lo lehˬ, maˍ laˇ ve Yeˍsuˆ bon lawˬ hkawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ te biˇ taˍ ve le. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ chi teˇ taw awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ te biˇ taˍ ve awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo htawˇ nawˬ ve a loˍ biˇ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ biˇ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉlaꞈ ehˉ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ-e ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ le. Chaw yaˇ ve a loˍ htaꞈ te biˇ tuˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo ca hkanˍ suh ve maˇ heˆ lawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw dawˇ law chehˇ ve miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve mvuhˇmiˬ, Yeˍsuˆ gu kawꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ e maˇ heˆ le. Yawˇ hui dawˇ law ve aˬ, Roˉmaꞈ jawˇmawˇ htaꞈ bawˆ g'aˇ leh maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ uˉ peunˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ tawˆ la tuˬ awˬ pon dawˇ law chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ loꞈ e ve aˬ chi awˬ pon maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw dawˇ law ve miˬguiˬ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ teˇ maˬ tawˆ la tuˬ ve aꞈ, Yeˍsuˆ loꞈ e ve maˇ heˆ, k'ai ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve mvuhˇmiˬ, haꞈ pehnˇ ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve mehˍ le. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e gu kawꞈ tuˬ awˬ pon, piˉlaꞈ ehˉ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ e ve k'oˆ ve teˇ maˬ, Yeˍsuˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ te biˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ e ve k'oˆ ve Liꞈ hpu teˇ tawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn, Zaˍhkaˍriˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ka naˉ ehˉ 9, Zaˍhkaˍriˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw heꞈ oˬ, ponˬ aˉ ve 23 ha hk'awꞈ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te biˇ tuˬ awˬ pon loꞈ e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Zaˍhkaˍriˆ 9 ka naˉ ehˉ 9 Liꞈ hpu awˬ piˍ lo cawˬ ve, Liꞈ hpu chi teˇ tawn yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e le. Ziˉonˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Nawˬ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ ha lehˬ leh kuˬ chehˇ-oˆ. Nyi loˬ ceˇ, nawˬ hui ve jawˇmawˇ nawˬ hui geh laˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htawˇ, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh laˬ ve yoˬ le. Ponˬ aˉ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw heꞈ ve 23 ha hk'awꞈ htaˇ kaꞈ, prophet teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ, teˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ aˉ ve mehˍ le. Zaˍhkaˍriˆ ka naˉ uiˍ 9 ka naˉ ehˉ 9 k'oˆ aˉ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ shinˉ nyi htaˇ, piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ e ve yoˬ. Loꞈ e ve tcuhˉ kuiˬ te biˇ taˍ ve yoˬ. Lehˬ, Ziˉonˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ leh kuˬ chehˇ-oˆ ceˇ. Ha lehˬ leh kuˬ chehˇ-oˆ. Ha lehˬ leh kuˬ chehˇ-oˆ k'oˆ hk'e le, Hoˍsaˍnaˍ tehꞈ kuˬ leh ha lehˬ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉlaꞈ ehˉ ciˇ leh loꞈ e htaˇ, G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ k'oˆ ve hk'e ha lehˬ leh kuˬ chehˇ-oˆ k'oˆ hk'e le, yawˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ e ve g'a mawˬ leh, Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, tcuhˉ peuˬ meuˇ k'aˉ teˇ hpaˍ le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ k'ehˆ hk'awˇ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ chehˇ leh haꞈ yuˬ chehˇ ve le. Chi teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ aˉ ve hk'e le biˇ la ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, nyi loˬ ceˇ, nawˬ hui dawˇ law ve jawˇmawˇ hk'e, yawˇ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve htawˇ ceˇ, chaw htaꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tawˇ shehˆ hkawˇ tawˆ la ve, nawˬ hui dawˇ law chehˇ ve jawˇmawˇ lehˬ, jawˇmawˇ hpehꞈ ve htawˇ, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh laˬ ve yoˬ k'oˆ ve, tawˇ chi teˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ naˇ jaˇ. Jawˇmawˇ hpehꞈ k'o, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law ve aˬ, ngaˬ hui ve maꞈ poˍ lonˉ lehˬ iˉ mvuhˇ paˍ lonˉ nyiˉ ve ciˇ leh, kanˇ paˆ aꞈ cuˇ leh laꞈ caˇ cuˇ leh, bawˆ ve awˬ hk'aw lo Roˉmaꞈ ve laꞈ shaˉ k'oˆ ponˬ laˇ tuˬ dawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ htawˇ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ leh, piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, chaw yaˇ ve a loˍ htaꞈ G'uiˬsha te biˇ tuˬ, Yeˍsuˆ te biˇ tuˬ loꞈ e ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ Yeˍsuˆ te biˇ tuˬ, piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ e ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ, chaw kaˬ lo biˇ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ lawn lonˉ awˬ hk'e, chaw yaˇ ve a loˍ htaꞈ te biˇ tuˬ Yeˍsuˆ loꞈ e ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ tuˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ e ve. Hk'e k'o chaw kaˬ lo k'awꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo piˉlaꞈ ehˉ ciˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ e ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh henˇ yuˬ tuˬ laiˉ maˬ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ henˇ yuˬ tuˬ teˇ maˬ awˬ hk'e htaꞈ ma g'a mawˬ le k'o, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ leh G'uiˬsha kanˉ te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ maˇ g'a. Kanˇ paˆ aˉ yaˇ a miˇ a naˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ le. Chaw kaˬ lo henˇ yuˬ tuˬ teˇ maˬ tawˆ la ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'e jawˇmawˇ hpehꞈ htawˇ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ leh awˬ ceˬ te ve awˬ hk'aw lo piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ taˍ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˍ ve k'oˆ ve, kanˇ paˆ aˉ yaˇ le, a miˇ a naˍ le, kanˇ paˆ aˉ yaˇ htaꞈ pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn henˇ yuˬ tuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, g'uˇ suhˍ henˇ yuˬ tuˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ leh G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ chi lehˬ, mvuhˇ naw leh miˬguiˬ hk'a shuˍ peu daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ henˇ yuˬ tuˬ tawˆ la ve yoˬ. Chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ leh G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ k'oˆ ve chi awˬ mvuhˇ naw leh miˬguiˬ hk'e peu daꞈ ve, choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'e htaꞈ ma le. Roˉmaꞈ ve a suˉ yaꞈ hawˉ lo lehˬ, maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ tawˆ la leh, hpfuhˆ bawˆ leh yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ htaꞈ g'aˇ tuˬ dawˇ law ve, chaw yaˇ ve dawˇ law kuiˬ, miˬguiˬ yaˇ ve dawˇ law kuiˬ, Roˉmaꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ lo maˇ chehˇ gaˇ-oˬ. Chi ve awˬ hawˉ lo maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ tawˆ la leh hpfuhˆ bawˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, chi htaꞈ tiˉ dawˇ law ve yawˇ hui. Oˇ ve ceh tiˉ dawˇ law chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ-e kaꞈ yawˇ hui awˬ chi htaꞈ tiˉ dawˇ law chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo suh ve teˇ ceuˬ awˬ hawˉ lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve, peu daꞈ jaˇ le. Miˬguiˬ yaˇ dawˇ law ve awˬ, miˬguiˬ ve mvuhˇmiˬ, Roˉmaꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ lo ponˬ tuˬ ceh dawˇ law ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te piˇ ve awˬ, co co taiˍ taiˍ venˇbaˆ ciˍ yaˍ nyiˉ tiˍ ve venˇbaˆ ve kanˇ paˆ hawˉ lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh, suh ve, co ha suh ve awˬ hawˉ lo ponˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ ma peu daꞈ heˆ le. Chi pa taw chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ leh G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ a loˍ k'oˆ cawˬ peu daꞈ jaˇ. Chaw yaˇ k'oˆ cawˬ, laꞈ shiˍ k'oˆ meuˇ seh ve htaꞈ ponˬ gaˇ ve, Roˉmaꞈ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ uˉ peunˍ ve hawˉ lo ponˬ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ ponˬ piˇ ve awˬ, miˬguiˬ teˇ shiˍ lonˉ neˇ haiˬ Saˍtanˍ uˉ peunˍ ve venˇbaˆ ve kanˇ paˆ hawˉ lo ponˬ piˇ leh, co ha suh chehˇ ve hawˉ lo ponˬ piˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, chi teˇ maˬ le. Chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ-e leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ leh G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ hk'aˬ ma peu daꞈ ve, G'uiˬsha ve a loˍ leh chaw yaˇ ve a loˍ hk'aˬ ma vuiˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ choˬ kaˬ lo ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ henˇ yuˬ tuˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, a shu ve a loˍ, a shu ve nyi ma hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw lehˬ, ka tiꞈ maˇ yeˬ. Teˇ hkui gaˬ k'o G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ puiˉ ve k'oˆ ve teˇ maˬ henˇ yuˬ tuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ piˉ laꞈ ehˉ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ-e chehˇ htaˇ awˬ lawn chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ a shu ve dawˇ hk'aˇ a loˍ htaꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve chaw chi awˬ, yawˇ hui ve dawˇ law kuiˬ maˇ gaˬ ve htaˇ G'uiˬsha k'awꞈ hpfuhˆ puiˉ ve k'o, chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ le. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ shaˍ, a shu ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw lehˬ, yawˇ hui ve dawˇ law hk'e le ve, yawˇ hui dawˇ law taˍ hk'e le maˇ hpehꞈ la htaˇ, G'uiˬsha ka tiꞈ maˇ yeˬ. G'uiˬsha k'awꞈ hpfuhˆ puiˉ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'oˆ k'o, k'awꞈ hpaoˆ pyanˍ puiˉ ve k'oˆ le, k'awꞈ hpfuhˆ puiˉ ve, G'uiˬsha k'awꞈ hpfuhˆ puiˉ ve, ka tiꞈ maˇ yeˬ k'oˆ gaˇ ve. Choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui dawˇ law ve hk'e le, Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ hawˉ lo k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ maˇ tawˆ la ve pa taw, teˇ naˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ mvuh aˉ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ kaˇ hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ-oˬ, htaꞈ pehˍ-oˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ aˉ ve. A sheh teˇ naˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉ laꞈ ehˉ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la htaˇ, a shu ve aˉ poꞈ htaꞈ k'ehˆ leh hk'awˇ piˇ ve, tcuhˉ pui k'aˉ awˉ leh hk'awˇ piˇ ve, tcuhˉ pui k'aˉ awˉ leh haꞈ yuˬ piˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ, Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve le. Chi beuꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ, Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw, yawˇ hui dawˇ law hk'e le maˇ hpehꞈ la ve pa taw, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ hpehꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ htaꞈ pehˍ-oˬ, htaꞈ pehˍ-oˬ tehꞈ k'awꞈ kuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ aˉ ve k'o, chaw chi teˇ hpaˍ yawˇ hui ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yawˇ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh leuˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yawˇ hui dawˇ law hk'e le maˇ hpehꞈ la htaˇ, Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ paˍ awˬ hk'e htaꞈ pehˍ-oˬ, htaꞈ pehˍ-oˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ paˍ hpehꞈ aˉ ve law le. Teˇ naˬ htaˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˉ k'ai leh Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ, chi beuꞈ a ciˉ htaiˍ hk'awꞈ laˇ G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve chaw awˬ hk'e awˬ leh meuˇ gaˬ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ-oˬ mehˍ, htaꞈ pehˍ-oˬ, htaꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ, htaꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ le. Jawˇmawˇ lonˉ na ve, Baˍnaˍbaˆ g'a hpehˇ piˇ tuˬ laˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a hpehˇ piˇ tuˬ laˇ na ve, na htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chaw moˍ lonˉ, Yeˍsuˆ htaꞈ htaꞈ pehˍ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ htaꞈ pehˍ-oˬ k'oˆ ve chaw chi teˇ moˍ hpehꞈ aˉ ve yoˬ le. Chi pa taw, a shu ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve chaw k'oˆ chaw kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ. Yawˇ hui dawˇ law hk'e maˇ hpehꞈ k'o, G'uiˬsha k'awꞈ hpfuhˆ puiˉ ve, ka tiꞈ maˇ yeˬ, k'awꞈ hpfuhˆ leh k'awꞈ cheꞈ la ve, G'uiˬsha k'awꞈ hpehˇ baˬ leh le, G'uiˬsha k'awꞈ tiˇ pehˍ laˇ ve k'o le. Hk'e k'o henˇ yuˬ tuˬ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉ laꞈ ehˉ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ-e chehˇ htaˇ, ve awˬ lawn htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh henˇ yuˬ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o awˬ hk'e awˬ tehˬ na teꞈ tu la ve shinˉ nyi hpehꞈ pa taw, teꞈ tu la ve kanˇ paˆ awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh teˇ geh bon hkawˇ henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ chi hk'e shaˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ nawˬ k'oˆ k'ai ve tcuhˉ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ cuˬ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ-e ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve nyiˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Iˉ mvuhˇ aꞈ ciˇ a laˇ, piˉlaꞈ ehˉ aꞈ ciˇ a laˇ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi tuˬ ve chi nyiˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Iˉ mvuhˇ aꞈ ciˇ a laˇ, piˉlaꞈ ehˉ aꞈ ciˇ a laˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, iˉ mvuhˇ aꞈ ciˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, iˉ mvuhˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, maꞈ poˍ ciˇ ve, maꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve le. Maꞈ poˍ ciˇ ve, maꞈ bawˆ paˍ ciˇ ve, bawˆ daꞈ ve, chaw daꞈ ve, suhˍ tawˆ ve, tiˇ loꞈ daꞈ ve, maꞈ te ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ mvuhˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, maꞈ te ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Bawˆ daꞈ, chaw daꞈ, tiˇ daꞈ, dawˇ daꞈ, naˆ meuˍ naˆ shiˍ laꞈ caˉ taˆ leh te ve dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve. Hk'e k'o, iˉ mvuhˇ paˍ lonˉ aꞈ ciˇ ve k'oˆ ve chi awˬ le, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ yuˬ laˬ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ ve k'oˆ teˇ ceuˬ chi awˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Iˉ mvuhˇ ciˇ leh maꞈ bawˆ la ve k'oˆ chi awˬ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve ပြဿနာ laiˉ ceuˬ htaꞈ yuˬ laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, iˉ mvuhˇ aꞈ ciˇ a laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, piˉlaꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, shawˉ teˇ naꞈ ngaˬ hui k'oˆ, piˉlaꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, nyi ma nuˇ nehˬ ve, nyi ma taˍ nehˬ ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve, shalom, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve aꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ-e htaˇ, iˉ mvuhˇ maˇ ciˇ loꞈ-e. Iˉ mvuhˇ paˍ lonˉ maˇ ciˇ loꞈ-e. Aˬ htoꞈ ma ciˇ loꞈ-e le? Piˉlaꞈ awˬ ma leh awˬ yehˬ ehˉ aꞈ ciˇ loꞈ-e ve. Piˉlaꞈ kaꞈ awˬ paˍ maˇ k'awꞈ heˆ. Awˬ ma ceˇ, piˉlaꞈ awˬ ma peuˬ leh awˬ yehˬ ehˉ, nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ ceˇ, oˇ hpehꞈ tehꞈ ve aꞈ sheh laˇ k'oˆ ve, shu na laˇ awˬ htoꞈ ma te le, jawˇmawˇ loˍ ve yoˬ k'oˆ leh ca nyi ve chi awˬ, piˉlaꞈ awˬ ma peuˬ leh awˬ yehˬ ehˉ hpehꞈ chehˇ lawˬ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ yaꞈ piˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ciˇ aˉ ve piˉlaꞈ tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui na g'a-oˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi teꞈ tu la ve awˬ nyi htaꞈ haꞈ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo iˉ mvuhˇ aꞈ ciˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve, taˍ nehˬ ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ k'a le hk'oˆ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ.